Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит аҩбатәи аԥсуа медицинатә форум Аахыҵ Уаԥстәыла агәабзиарахьчара аминистрра аделегациа ахьалахәу акыр ишгәахәароу. Ҳтәыла анапхгаҩы иҳәеит, амилаҭ ргәабзиара аҭагылазаашьа апроблемақәа рыӡбара аҳәынҭқарра азы хадара злоу ахырхарҭақәа ишыруаку, убри аан аԥышәа аимдара акыр шаҵанакуа. Бзиала уаабеит, Томас Џьамал-иԥа, добро пожаловать, Томас Джамалович, рад личному знакомству с вами. Это очень здорово, что на втором форуме медицинском принимает участие делегация с братской Южной Осетии. Проблемы здравоохранения для нас являются решение проблем здравоохранения, проблем, связанных со здоровьем нации, приоритетом номер один. И когда врачи, специалисты, учёные, эксперты собираются вместе, проводят определённые дискуссии, обмениваются опытом, это приводит к необходимым и правильным результатам. В конечном итоге это работает на то, что нация становится здоровее. Поэтому спасибо вам, что вы сегодня здесь. У нас особые взаимоотношения по всем аспектам, не только по линии здравоохранения. Вы для нас родные и близкие люди. Аахыҵ Уаԥстәыла агәабзиарахьчара аминистр Томас Джиккаев иҳәеит, ҳаиашьара жәларқәа амедицинатә усура аганахьала реимадара иҵегь ирӷәӷәатәуп ҳәа дшахәаԥшуа, убасгьы ҳҿар еибабалароуп, агәыбылра рыбжьазароуп ҳәа шиԥхьаӡо. Я хотел бы передать вам заверение в дружбе и братстве от нашего президента Алана Эдуардовича Гаглоева. Вы правильно заметили, что нас объединяет очень многое, и, ну, это тоже просто так не проходит и не пройдёт никогда. Наша задача, чтобы не только мы, а ещё и наша молодёжь общалась друг с другом. Министерство здравоохранения, оно проблематично везде, да, это везде есть проблемы, свои их надо решать. Ну, по мере поступления проблем мы их будем решать. Как раз вот этот форум даст нам понимание, как вот взаимодействовать друг с другом. Вот. Но ещё немаловажно, я вот сегодня говорил, вчера мы говорили с Эдуардом Валерьяновичем о том, что надо, чтобы наши молодые, мы-то общаемся с друг другом, мы друг друга знаем, наше поколение, а вот молодые, надо, чтобы приезжали к друг другу, общались, и также вот это вот братство, вот эта любовь к друг другу, она шла из поколения в поколение. Это было бы просто очень здорово, когда наши дети к вам, ваши дети к нам приезжают, это тоже трудно переоценить. Аиԥылара ахыркәшамҭаз Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа агәаларшәагатә ҳамҭақәа ииҭеит Аахыҵ Уаԥстәыла агәабзиарахьчара аминистр. Анаҩс Аслан Бжьаниа дидикылеит Приднестровиа Молдавиатәи Ареспублика агәабзиарахьчара аминистр Кристина Албул. Иара иазгәеиҭеит аринахысгьы аҩ-республикак ирыбжьоу аиҩызара шеизырҳалатәу. Добро пожаловать, Кристина Валерьевна. Рад личному знакомству. Хочу выразить слова благодарности за то, что вы сегодня здесь, принимаете участие в нашем медицинском форуме. Наши народы дружат давно, испытывают примерно одинаковые проблемы, преодолевают их совместными усилиями. И, конечно же, ваше участие в работе форума придаёт для нас и дополнительный импульс, и ещё раз является свидетельством тому, что мы дружим, поддерживаем тёплые отношения и намерены дружить дальше и решать совместно проблемы. Приднестровиа Молдавиатәи Ареспублика агәабзиарахьчара аминистр Кристина Албул илҳәеит, амедицина ахырхарҭала аусеицура аиӷьтәра алыршахап ҳәа агәыӷра шаалырԥшуа. Действительно, наши государства на протяжении более 30 лет связывают дружеские отношения и налажено взаимодействие во многих областях. И я надеюсь, что сегодняшний и завтрашний день в рамках медицинского форума позволит нам наладить взаимоотношения в области медицины, в области развития системы здравоохранения. И мы сможем сотрудничать, и это отразится положительно на гражданах приднестровского абхазского народа. И в целом, я надеюсь, что это приведёт к дружеским отношениям для наших стран. Спасибо огромное за такой приём, за гостеприимство. Уважают и любят людей в белых халатах. Конечно же, государство, может быть, не в полной мере сегодня делает всё необходимое для медицинского сообщества, но мы как бы в этом плане поступательно движемся вперёд. Мы стараемся при поддержке Российской Федерации больше внимания уделять медицинскому сообществу, потому как это люди, которые совершают каждый день героические поступки. Вы представляете эту профессию. Я ещё раз хотел вам сказать спасибо, низкий вам поклон. Аиԥылара ахыркәшамҭаз Аслан Бжьаниеи Кристина Албули аҳамҭақәа еимырдеит. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.